Mon panthéon poétique, un poème de Thierry Cabot, extrait de La blessure des mots. François Villon. Du fond des temps, Villon, comme une pure cime, foi sourde, chaude haleine au grand souffle attristé, prêtre de l'au-delà, voyou lâche et sublime, terrifiant et sanglotant d'humanité. Pierre de Ronsard. Sous ta plume, Ronsard, monte en un bleu sourire le suc des matins frais, succulent de couleurs. Dans l'orgueil de tes mots, une belle se mire et célèbre à la fois ton génie et ses fleurs. Alfred de Vigny. Délicieux Vigny, qui d'un vaste poème sut tisser la lumière à laquelle on rêva. Silence murmuré, frisson d'écho suprême, prodige soupirés à la lèvre d'Eva. Victor Hugo. Ton sang herculéen fait trembler nos limites. Hugo, Satan céleste, âme en deuil, pâtre nu. Hugo, soleil énorme, éclaboussé de mythes, qui sculpte l'innommable et cueille l'ingénu. Gérard de Nerval. Des flots denses, nimbés de magie et de moire, polissent ta voix pleine aux suaves grandeurs. Nerval, pionnier d'un monde entre songe et mémoire, dont nul n'a jusque-là retrouvé les splendeurs. Charles Baudelaire. Au drapé de ton style orageux et solaire, tes cris ont la langueur des ciels qui se défont. Avons-nous assez dit qu'en toi seul, Baudelaire, saigne le plus terrible et sourd le plus profond? Stéphane Mallarmé. L'énigme ciselée en des bijoux d'absence parachève ton sacre, ô lys Mallarmé. Blanc sortilège, éclos d'un gouffre d'impuissance, tel est l'art pour lequel tu fus si bien armé. Paul Verlaine. Salué par les dieux, tu fais couler, Verlaine, toute une aube perlante exquise à contre-jour. Tes vers semblent jaillir d'un écheveau de laine pour chatouiller nos cœurs de friselis d'amour. Arthur Rimbaud. Stupidement noyé sous de vilaines gloses, te revoilà giflant les scribes ennuyeux. Rimbaud, qu'un feu vital agite au pouls des choses et dont le verbe court plus vite que nos yeux. Émile Nelligan. Ah, Nelligan, l'abjecte imposture des hommes te poussa loqueteux vers les nuits de l'hiver. Ange bouleversé par tant de noirs fantômes que l'or jaillit cent fois de ton cœur entrouvert. Guillaume Apollinaire. Apollinaire, toi, le magique, le tendre, chez qui flotte une plainte et pleure des aveux. D'une eau fugace à loup, combien l'on peut entendre une onde mélodique éternelle à nos voeux. Paul Valéry. À quel chimiste aigu, plein de troubles finesses, doit-on ces joyaux clairs où se mêlent si purs des mots fluides et chauds élus pour leur jeunesse et l'adorable choc de pépites d'azur? Henri Michaud. Michaud, que tout excède et que rien ne censure, métaphysique laboureur se flagellant, héros teigneux, pressé de fouiller sa blessure, père d'un plume idiot, lunaire et stimulant.
René Char, tu fais gronder sans peine avec ta flèche ultime le scalpel de la foudre et le cri du chacal. Icône fulgurant, coup de poing dans l'abîme, char tellement fécond et si peu musical.